Ég var sem hérna að kvíti mig inn. Brjóttið ekki, koma! Stopp! Það er fínt að banda það að filma það. Líka þreyttur ekki, koma svo að vinna. Ekki, koma! Ekki, 30 sekundar eftir,
Þrjáttu segundur ekki komum. Heyrðu ég. Þú má svona. Pappa er hringi í ringi. Ekki inn í klins í ringi. Ekki bara eftir þeim bara að taka ekki. Fyrta segundur ekki komum. Þetta reyfingu ekki. Æ, áfram ekki, það eru 15 sekundir ekki. Hvað er þetta ekki í þetta? Ég, stopp. Rösti, Arnar. Nei. Agnar. Ok. Ekki, þú neitt sér eftir, heldur þetta lag. 10 sekundir eftir. Fyrir að. Hilma. Kumi, þú verður að gera eitthvað. 10 sekundir. Já! Já! Ekki, drófið inn. Tími!